Xefe Aldeia Beto Leste husu ba membru Komisaun B Parlamentu Nasionál atu hadi'a lei kona-ba kapturasaun autór ne'ebé halo konflitus. Xefe Aldeia Beto Leste, Suku Madohi, Adriano Moniz, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Eskuadra Polísia Dom Aleixo, Munisípiu Dili, segunda-feira, loron 25 fulan Marsu ne'e. Tuir nia, dala barak akontese problema iha Suku Madohi ne'e, tanba vítima ne'ebé hetan kanek no autoridade lokál entrega ba polísia hodi halo investigasaun, enkuantu suspeitu halai lakon. Tanba tuir lei, liu ona oras 24, polísia labele kaer ona no hein fali kartaun notifikasaun husi tribunál mak bele kaptura suspeitu ne'e. Nune'e nia parte rekomenda ba Komisaun B Parlamentu Nasionál tenke hadi'a lei kona-ba kaer ema, tanba bainhira la iha hadi'a, maka problema sei la hotu no ódiu malu la hotu. Durante ne'e haree ba problema ne'ebé akontese iha Suku Madohi. Primeiru, atu tama konsiderasaun iha inan-aman. Tanba inan-aman la kontrola nia oan, husik oan to'o tuku 1, tuku 2, tuku 4 madrugada nafatin iha estrada ibun. Entaun hamosu konfrontasaun entre juventude sira. Razaun saida mak inan-aman labele kontrola nia oan, husik to'o kalan boot ida-ne'e. Segundu, kazu ne'ebé ke akontese kuaze ke iha Suku Madohi i em geral iha munisípiu Dili ne'e, kazu ne'e akontese tanba vítima hetan kanek. Hamutuk ho ami autoridade lokál entrega mai parte polísia, halo investigasaun, maibé suspeitu refere halai tiha. Tanba tuir lei hatete dehan katak liu 24 horas la kaer, sei hein karta autorizasaun husi tribunál labele kaptura. Tanba ne'e, ha'u rekomenda ba Parlamentu Nasionál Komisaun B atu haree mós ba asuntu ida-ne'e, liuliu ba lei ida-ne'e. Se karik lei ida-ne'e mak la hadi'a, ba oin nafatin hanesan ne'e. Labarik juventude ida baku parte ida, nia halai liu tiha, fila fali mai, vítima ne'e hetan, tanba la halo kapturasaun ba nia, entaun vítima mós halo fali asaun, hasoru suspeitu ne'e mai. Entaun kazu ne'ebé ke akontese iha suku no aldeia ne'e, ita labele mais atu bele redús, atu bele hamate. Se karik lei refere, ita nafatin la hoi de'it. Ne'e buat ki'ik, buat ki'ik, buat mak ita nafatin de'it hatete dehan katak autoridade lokál la iha kontrola, parte polísia la iha kontrola. Maibé ami kontrola mak simu. Atu buka solusaun ba buat sira-ne'e hotu, mas lei ne'e nafatin hanesan ne'e. Mak kazu ne'e ba oin sempre akontese. Ida-ne'e mak ha'u hakarak rekomenda liuliu ba iha Parlamentu Nasionál, Komisaun B, atu haree mós asuntu ida-ne'e. Loos, klaru katak ami hakarak ko'alia klaru, tanba loloos organizasaun arte marsiais agora daudaun suspende hela i taka. Maibé ita hotu hatene dehan katak wainhira mate ida, sira mai hotu ne'ebá ne'e mai em nome de organizasaun. Entaun konfrontu mosu kalan ne'e, loos duni, husi organizasaun rua. Kera Sakti no mós husi PSHT. Uma hamutuk rahun ne'ebá mak 14, inklui xefe suku Madohi nian. Sin, klaru. No mós motór, kuaze ke motór ida ou rua mak ke tempu ne'ebá. Tanba agora daudaun estadu suspende hela, ita bele kategoria dehan katak ne'e individuál. Maibé sira bá em nome de organizasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.